Te hello, Martial, bekkunore juju, pattur turu gojangor, aja gorong kaule bekkune gom ago. Ecche balok din pore arokko music video review guribatte ecchong, je music video nangan olode Morelo Hiju Aja. Ei music video bo ecche do KNSI YouTube channel-ottun. Te Martial, ei music video bo ecche de prai 3-4 mas olo, aja gorong tumi ei bidire se loi. Judi se no sole, mor description-ot link diya age, hamakkai se ecchogoi. Te Martial, jukkolo in Chakma presents a review of Morelo Hiju Aja. Te Martial, ei music video likke de olode Runuk Chakma. Te ganno sur dede olode Priyodarshi ar olode giyede Bappi. Aja gorong tumi tarare bekkune sino. Te Martial, ei music video bekkan tolpit guribar agedi toma idu ekkan hujuli ragong, siyan olode tumi jara Bangladesh-ottun ei music video review bo ring sor, tomar judi hono smart gadget lagede oi, tale olode projon.com.bd-tun loi pariba. Te Martial, ei video bot sebonge olode lyrics hejan oye, sur hejan oye ebong gana hidikken oye. Te poredi sebonge olode tara background hidikken oye, videography hidikken oye, tara dress hidikken elo, ar olode tara story bo hidikken oye. Te Martial, poille sei salen asol lyric bo henjan oye. Te lyrics olode mottun bari gom lage, hodo gele Runuk jidikken guri ganno likki. Te mottun mone hoide ibe olode te hobita likke de, hobita bo gan oye. Bele hodai je hoyekko hobita bile gan on, hintu bek ganun abar hobita no on. Thik ibe hobita elo, te senotte hobita bo gan oye. Hitte bile ibe mui hobita hongor. Generally ami je ganun suni sigun olode bana dibe pera thai. Orthat olode se dibe pera ugure ganno oi. Te hintu ei ganno olode baluddur lamba, ar olode iyot hono pera nei. Te jar harone olode ibe mottun mone hoide ibe ekko hobite, je hobitebor sur dinei gan bana oye. Te ganor hodani do hojpanar hoda ebong olode je feelings-or hoda, je hodani do olode first year-ot udile jedikken hojpana jonmele, hoj pele, jedikken olode bobissot sinde no gurinei ikkine hojpana sagorot olode dubinei murgi judi thebar mone oi, thik sidikken hodani ninei ei ganno oye. Jar harone ami iyot sei olode lange langoni, tara dijone hintu poredi hono hissu sinde no gurinei tara olode lange langoni on ebong poredi hi obo no obo siyan ami sinde guri no pari. Te jai hok, te sidikken guri ganno story boyo mujungedi akkoi jai. Te Martial, mui to tomare hodung purelung je honna honna actor elak ba honna actress elo, actress olode Monisha Chakma. Te ta loge agede olode Jayanta Chakma. Te iyo olode bari dol obhinoy gojje, iyot mottun bari gom lagge. Te Martial, ebar ase asole story bo hinyan elo. Te story bo iyot elo ami hobor pei, mui ekka agedi hoyong, tar ibet jehetu college-ot arombo oi, college-ot first year-ot tara to hoj pabi oi, hoj pabi onar poredi tarar hi hoide love pabi on, gom maron doi, nana ekkan bojor bidi jai, he, tarar first year, second year sej goron, jeredi olode tarar establish on doi, tarar mela oi, hintu mela oide tara pabi oide ami siyan no degi, ami hokke degi. Iyot ekkan twist age, je twist-an olode poille degana ucchit elo, hintu iyot olode moddedi ecche je twist-an, siyan ami to, siyan mottun bektigoto bhabe mottun bari gom lage. Se twist-an hi mui siyan bek ojaredi tomare degem. Te Martial, te se pore ei music video akkoi jade jade ami degi tara olode pabi on, tara sej porjonto olode tara hi hoide ekko guro oi, aro tara de je ekku boyos oi, egottore tara family bo ami sei pei, sekken guri tara hojpanar olode ekkan pabi on ebong successful ekkan story ejer. Te Martial, adole ikken guri gannor hodani jedikken oye, story bo hodo gele motamuti dol oye. Te aro ekkan olode iyot jara obhinoy gojjon, tara obhinoyo eto dol oye, mane hobar moto noi, mottun bari gom lage, eto mane tara expert oyon, eto dokko, ei tarar hi hoide obhinoy gorana, ore baba, ekkore gijjik gijjik mone oye. Martial, ebar se tune henyan oye, tune do haje dol oye, ore baba, tune olode ganno hodani jedikken oye, tune oye sedikken dol oye. Ar olode gayoki do osadharon oye. Mane uju suni thebar mone hoide hi jani ekkan. Tarare mone hoide ei je Runukko, Priyodarshi, Bappi, tinjonore mone hoide tarare hoide ikko phulo mala, tinno phul. Je harone tarare ikko phulo mala de gada oye, je phulo mala bo gadene olode ei ganno ecche. Ei ganno ene ekko dol ikko gan nigille. To Martial, buji parla hekken dol oye ganno. Sunile aro bej buji pariba. Te iyot ekkan hoda hoilong, ei ganno olode asole tui ringi sele jedikken hansuk lage, ar olode sunile sittun bej hansuk lage. Sokkun hari dine ganno feel gurile, ore baba, jane poran girgirai, poranot hamor de. To hojpana selo, ebare se tara asole costume hidikken elo. Costume photo gele jehetu first part-to ami jodi sei first part-to olode tara olode jehetu college life-or jengani, college life-or jehetu ekkan costume tai se line-ot tara jeyondoi. Te se poredi ta ami aro ekkana onno dress tara degi, onno dress ani tara motamoti maneye, Monisare do hade bek dress ani dol manai. Borsa mili, ranga sanga mili, je dress an pini sedokken manai, ar undi olode Joyantore do haje dol lakke, je hodo do sat, bekkani di maneye, te judiyo ekka hi an borom biron odo motto murodi, tare aro bej dol lagilun. Te hojpana selo, ebare se asole tarar background hidikken elo. Background hodo gele do, jehetu ama Hill Chattanganor background hodo gele do, aje hono hodai no obo. Balki dol, ebong siyan olode bana olode dolani duri duri raine tuli ana porede, te dol oi. Ar no ole dolaniyo dol noi, no janile. Iyo jehetu dol oye, senotte bekkan olode videography dol oye, sedokken tara hi hoide background-aniyo dol oye. To hojpana selo, ei music video bo tumi hobor po KNSI-ttun ecche, KNSI olode dol dol ham olode dol dol tarar production dedon. Hintu mottun mone hoide KNSI jodi arekka ei jinissan jodi arekkana jodi ei silpiunore jara gaan gaan, jara obhinoy goron, tarare jodi ekkana hiju financial hiju support dinei silpiunore gora bajei didak, taralloi share gurinei guri dak, je hi hoide aro bej olode dol dol. Te hojpana selo hoda hoda de balokkani hoda holung, te ebar ase ajole mui je twist age, se twist-ta tomare degang ekka guri. Tumi hoyto seyo, jodi se tele, tumi jodi buji parle, more siyan comment guri janiyo. Se twist-tan olode ei story bo sene ami hobor pede tara ajole pabi non. Milebo jekkene morotto attan iri de jai, iri de. Sekkene mone hoide morotto asole tara milebore, orthat morotto milebore no pai, mane tara olode pabi non. Hintu attan sari dinei arokko mile sot dhoregi. Nayikabo jiyegoi olode mile sobo iyot ene attan dojjegi. Iye olode biret ekkan jinis mone hoide, te milebo are jiyegoi, no pai tare pele jiyegoi. Hintu ajole noi, ajole olode te attan iri dede ui ta jibot duri batte. Oni noi siyan. Mottun bari gom lage se twist-an iyot. Jodi ba poilli duri edo, jodi poilli di edo, sale olode aro bej dol dol mile mottun mone hoi. To hojpana selo mor elo hiju aja ei music video review an sigon guri tomar loi share gorilung. Aja gorong tomattun gom lagge. Jodi gom lagi thaide oi hamakkai comment guri janiyo, ar jodi harap lagi thale comment guri janiyo. Te mo channel-ot nuo ole abison jodi subscribe guri no thale hamakkai hamakkai guri subscribe guri jeba hujuli thelo. Te dega obo jadi madi hono ekko music video review guri, se doge bekkune gom thakbo, bekkunore ju ju.